Ahile, kipah in tuni hin Pathen thu le tengtah le nam thu kikah a hitabang ngaidan, hitabang a hinkho iman uva iti ipan diu ham ti seikhom u hite tia kahin kou nahi lhon in. Nangni jong nahung lhon jeh in, nachung lhon a kipa thu kahin sei in ahi. Gasei ngal jeng u hitin na. Rom bung 15 chang 4 chu isim a ahile hitin akisei in. Ajeh chu nidang laiya thu kisun changse chu, lekha kisun Pathen thu a kon le, kona thohhat le lungmonna imu uva kinepna inei theina diuva, eiho kihilna dinga kisun ahi, ati. Nidang laiya lekha kisun ho chu, eiho ikihilna diuva kisun ahi, ati na hi na. Eiho ati hi koi ham tile tua hing nalai ho, tua um nalai ho dinga ikihilna diuva ana kisun ahi, ati in. Nidang laiya lekha kisun chu koi koi thu kisun ham itile, Job te ho thusim, Noah te ho thusim, Lot te ho, Abraham ho thusim, na. Jat chom chom lekhabu Bible hi ana hitan. Chuche hiche ikihoulimna diuva chun, inam sung u hi Pathen thu a ichan iphat tauvam. Pathen thu ichan a hi ijui uva ijui lou ham. Pathen phattheiboh chang tah ihiuvam, chang lou ihiuvam, ipi ti dinmun ham ti hi ikihoulimna diuvin kaga ding na. Amasapen tah in, nidang laiya kisun ho chu, eiho kihilna ding ahi atile, Deuteronomy bung 28 a chun Pathen in Israel nam mite chu, kathupeh ho, kadan thu ho hi abona, kathusei jouse hi nanit uva ahile, ati na. Condition neiyin. Nanit uva ahile phattheiboh nachan diu. Amavang nanit lou uva ahile gaosap nachan diu ahi, ati in na. Hiche bung le chang hi tulai eiho a dinga apply thei hinalai ham, hing nalai ham, paimang thei ding ham, ahiloule eiho kihilna ding hinalai ham ti hi nahin sei thei masat ding ham? Hiche hi aching athem, hetna nei chu akihipon. Hijongle, inam, igamsung, chule Pathen thu langa pohnatna jal a ga kiseikhom ahi na. Hetna ima kinei hijongle, Pathen lhasa khat hina dol a igel tengle pohnat nat um jin. Nampi khankho hin, chule nampi a Pathen thu lama ikile dan ho hi ingaito ahile, tua Deuteronomy bung 28 na kisim khu, Israel chate ho chun Pathen dan, Pathen thupeh, kingailutna, kijatona, kideisahtona anei uva ahile Pathen phattheibohna chu alut lama jong, apot lama jong, lousuh a jong, muchi cheuva jong, gancha jong, cha le nao anei nau, ijakai jousea chu, melmate ahung jongle, ima lo lou diu. Amahon melmate adel u jongle, lampi sagi a jam cheh ding ti chu. Chule go le dai jong aphat cha muchi cheuva ho chap nou ding a chu hung ding ding na. Ahile 14 a kona khu, 61 khu sim kit a le, Pathen thupeh ajui lou le, sapset chang ding. Lousuh ga ho jong chu, melmate chang ding ti chu. Hiche hi kangaito tengle, tuni hin, hiche chu tunia eiho a, tulai eiho, eimite na, eiho Kuki nam mite a dinga apply thei hina, hi ham, ti chu na, ahi. Hiche chu, kaga seidoh nom chu, Kukite jong hi, Pathen phatthei ana kichang. Seminary a kaum lai in jong, kaloi ho toh kasei. Kuki chu 100% hi Christian kahi. Ahinla tulai a tahsanna themkhat dalha a, Judaism ham na, Israel langa che jong chu um tho na. Hijongle jat dang banga thingbul songbul hoa na, koima umpoi, ti ho kasei le. Oh, akidang le, tabang. Nam chu Pathen phattheiboh chang ding nam hoitah khat chu kihi tho chu na. Phatthei gel lai le Pathen phattheiboh chang nam chu kihi chu. Chea chu ipu ipa te hon jong nidang lai a na, nasatah a galhang na hi. Chule miching mithem, Manipur a CM ina polo vang o, minister tamtah. Manipur a abol thei pen te kihi chu. Ipu ipa te ho vang chu sei le, Naga ho jong chu tei anoiya na koi chu. Na. Thusim kia sei le, Mi loi khat angai thei lou jong um kha. Hiche chu Pathen phattheibohna chu kichang in na. Iti sei dem, i kiu kikampoh thei ta. Ahinla, phat hung che, hung che kit in Israel chate hon Pathen thupeh donse louva, achenpi ho, Canaan mite ho, chondan ho, ahin chon kit louva. Kho hepha louva hung um phat u chun Pathen in jepna ti dem na. Ahin bol kit in. Agam u jong chu muchi chi vo hum tapon. Ani se thei ding pangang lung kiti ho, ahilou ahile. Go jong phat cha su talou, chunglam a jong ating den um, lei alai jong le, alei chu thi tum tabang ahi. Um tan. Melmaten jong noise ta hiti chun. Anei agou ho jong chu, melmate achang gam tan. Anei agou ho chu, in a jong koi ngam talouvin. Lou lai ho hin alai un. Sana dangka chu sel ta. Ati chu. Bible a jong kimu chu. Ajeh chu Pakai Jesu Christan mi khat in lou a abol nan, song mantam ti dem. Gou khat alai doh ti na. Alai doh na. Chutabang a chu ka ngaito kit phat le Pathen thupeh don talou a, eihon kichangtum, kingailutna, kiletsahna, khamna thei, muchi chi vo, gal a tol in bol uva, Pathen dan in palto phat uva hi. Kilangkhina, kibungkhetna um phat na hi. Ve tang u, thinglhang gam a i chennau, i pu i pa ten, thingbul songbul, phoi tah tah, ana kivenbit ho. Chukit phat le phailei, tudal a ahin kituh ho. Melmate chang gam ta. Hiche hi, thusim in sei phat le, ka pohnat dan dan. Tuhin, nam sung hin kipumkhat um talou. Houbung jong hi ga kisei le. Aphung phung a kim ta. Na, ga kisei mai le. Koipa ham in asei jin. Ipi phung ngang nahiu ham ti jeng sangin. Nangho khu ipi houbung a na um u ham ti le. Ipi phung hi kihe ta. Hichan gei a jong Pathen thu jong. Sih nei lang nei a. Bible in ipi sei ham. Pathen thu chun ipi sei ham. Ti lam pa chu kidon talou. Eiho insung mi, eiho phung sung, eiho gam sung hiche a i um ding. Ti pa chu um tan. Pathen thu um tapon. Hiche phat a chun thinglhang a jong mun le gam ei pon, i chenpi ho jong, i gam i go. Ei ve lel un. I pao jou tapouvin. Chule, nampi natong kai kiti ho la, kipumkhatna um talouvin, melmaten atha lel jouse. Eihon kithat gam ta. Oi Pu Jangmang in asei. Pho ding khat i vo uvin. Vo ding khat chu i that u. Ati khat um chu. Tha ding kiti pa chu kilungman lou kithi gam ta. Hiche tabang dinmun chu um phat un. Tua hi ka ngaito le. Sum le pai lam dih louvin nasatah in in mu kit un. Phai gam a in mun lou mun in kichoh kit un. Building hoi tah tah in tung kit un. Hiche ho hi. Phaicham mite in dalha u. Thinglhang in jampi dem ti jong hi. Sei ngam hilou chu tulai a. Hiche ka ngaito teng le. Israel chate Deuteronomy bung 28 na kisei. Phattheibohna ana chan ho. Alam louva Pathen ahin dalha phat uva chu. Hamsetna, gaosapna chu chang kit. Tulai tah i dinmun hi Pathen gaosapna chu kichang tam. Ti pa hi ka lungthim a pohnatna kha um kit in. Oh, hiche chu kipa um e. Thu hoi tah tah jildoh thei tamtah um e. Chulai chun Deuteronomy bung 28 hi, eiho dia i kihilna ding u chu ahi nalai e, ti chu na. Hiche eiho i nam sung uva hin, Pakai danthu, Pakai thupeh chu jui u tin, kingailu u tivin. Pathen a kineosah tin nunglut kit leu hen, Pathen in eitundoh ding u ahi, ti hi Pakai thu a kona chu, na, in seinom hin ka kipah e, na. Kole jou chun nam thu chungchang thu khat hi nan sei in. I pu i pa teu history chu i sei uva ahile, i melmate ho jong hi amahon kitoh louvin, kho khat le kho khat kibulu touvin, eiho hi i hung palah ji dan uvin asei uvin na. Ti chu adih adih lou chu ka hepon na. Chea chu amaho ana kitoh lou jeh u le, amaho ding seh seh ana kigel u, ana kibung khan u kilang khin jeh uva chu, eiho ana hat thei kha. Ana hi kit in na. Chong hiche jong chu melmate ho jong ahi kit thouvin ahi na. Hia chu hiche Deuteronomy bung 28 hi, Tuni nikho a eiho Christian te, Pathen chate a dinga, phatecha sim a, athu banga chon angai e ti hi isei nom u chu ahi na. Ole, kipa um e tun, kahin doh nom kit khat chu. Samson thusim hi eiho Christian ihinauva nasatah in isei tauvin na. Pulpit chunga Pathen thusei hon asei uvin. Hiche Samson thusim a kona hi ipi jildoh ding um am ti chu na. Seikhomna. Seikhomna ana nei u tivin. Hiche Samson hi Nazir ti ahi. Nunao bu ama kona Pathen deilhen, Pathen lhentum ahitan. Ahinla ama hi nu le pa thu angai pon. Aji ding jong chu anam mite alheng louvin, mijat dang mi alheng in na. Pathen mite chu Pathen mi le Pathen mi kicheng ding ti ahin. Ahinla jat dang mi alheng in, hiche jat dang mi alhenna a kon chun setna atoh in na. Thahat tah chu ahi, Pathen dei chu ahi. Tengtah le, nungah dang ahel kit in, Delilah itiuvin na. Numei khat jong akipalbu kit in. Samson mi hatpa hi. Hiti a lhuhna ho jouse chu iheuvin. Hiche ho hi tunia eiho a dinga, nam a dinga, ipi ikihildohna thei um am ti chu gaseikhom leu hen kanom in na. Pu Saigin in, Samson lhuhna hi ipi ipi ham nahet um ahile, khat tou jongle nahin sei dem alhuhna ho hi na. Kipa um in, Samson thusim a kona kamu dan neocha khat gasei leng. Ayu ting Pastor pan jong kei sei sanga detail jo nan sei thei kit ding ahin. Ayu ting lama na ban sei tan tin. Ken kamu doh le hin Samson thusim hi ivet na hile, ama hi Pathen in Nazir tia ana minvo mi khat chu ahin na. Nazir kiti chu ahile, Pathen in alhentum. Ama hi ahinkho mong mong a anu le pan jong asam hi tan lou dinga Pathen in ana kouna Nazir ahi, ana minvo ahitan. Ahinla, ama hi anu le apa mona hi ahinkho thusim hi ana kisei pon na. Kamu dan hi. Ama hi aneo lai chun Pathen in Nazir a ana kou dungjuiyin, nu le pa thumang tah jong ahi. Ahinla, ahinkho thusim hi ivet na hile, ahung let nung jinei chanei thei ahung hi hin aman jong, anu apa, ahilouleh anam mi toh kichenga hinkho mang dinga hi Pathen in nam ana te, nam a ana tel u ahin. Chule, Samson hi neocha gasei jam kai leng, Pathen namtel ahung hina hi Israel nam pumpi a, Israel nam pumpi huhdoh dinga hi na, Pathen in ana tel khat ahi jeh chun. Mi maimai hilou tina ahi. Ahinla ama jong, kati bang chun, jinei thei, chanei thei ahung hi phat in, Pathen deilou lam in hinkho ahin mang khan na. Ji ahin nei in, ale, hiche jong chun ahung kipal pan in, hiche jouvin, Philistine te agalte numei khat ji dingin ahin deicha kit in. Hiche jeh chun, hitabang mi hat, mi minthang na. Sahang hihen lang, hitabang mi hijongle, amasanga ding theilou chu numei khat jeh in thina chan ahin tu in na. Hitabang chun tunin kamu doh le hin, eiho jat le nam Kukite jong hi chapang cha kihi vangin, ihinkho thusim u hi vet na hile, jat nemte, jat neote dan in kana mu pon. Jat lente khat, Pathen hemi, Pathen nam lhen mi khat hin kamun na. Ahinla tunia hin idinmun u hi vet na hile, nam hi nom umlou mama. Ahilouleh, nam mi musit mama khat in ihung dingdoh tauvin ahile. Hiche hin Samson thusim a kon a hin kavet na hile, eiho nam jong hi Pathen hemi, Pathen namtel mi khat ana hi jongleu hen, tuni hin Samson banga hi Pathen lunglhai louna, ahilouleh Pathen dalha nam mite khat in kamun na. Hijeh hin, tunia hin Samson banga hi hoilai a kona hi ilhu u ham? Hoilai a kona hi kiselhuh uva, hoilai a kona hi vamang u ham. Kipa me. Na, hiche pa hi. Gel lou khoh ta na hi na. Gel lou khoh ta. Hiche Samson thusim nan seina a chu kon chu kalungthim a tamtah khat ahung kilang hen. Samson hi Pathen namlhen ahi. Tunia nang jong Pathen namlhen nahi thei na. Kei jong. Ama vang Pathen namlhen hi nama jong le hen Pathen danthu. Pathen sei bang, joa Deuteronomy bung 28 a. Ka thu banga, ka danthu banga, na chon louva ahile, ka gaosap ding ahi ti bang chun na. Pathen sei banga chu i chon u ngai na hi. Nam huhdoh dinga Pathen in i tun u jong hi mai thei hi. Mi khat chu na. Ahivangin, chula chun, nungah jeh na, neh le chah kitim lou jeh. Ahilou le, nu le pa thu ngai lou jeh. Ahi, ahin dingdol lhung jou talou, tamtah um thei in na. Hiche Samson thusim a kona hin, eiho i kihildoh lou uva, i ladoh nom u chu. Pathen thusah bang tah a aum lou jeh in, namlhen kihi hen lang, Pathen deisah mite kihi jong le, Pathen thusah banga um lou chu, genthei hahsatna to ding ahi. Na, ti chu. Genthei hahsatna, gotna chu ato ding ahi. Chuche chun hiche eiho i kihil diuva kisun ahi, ati na hi Bible chun na. Chuche chun u le nao te ho, sopi te ho, tua Pathen in nang chu Nazir lhenchom a na kou mai, talent na peh chu Pathen in, Pathen a ding le na gam le na nam a dia na peh chu phatah a na manchah ngai e ti hi i kihilna diuvin ka nom in na. Thusim khat kiseina a chun, hiche Samson chu itobang in mimo hen lang, anu thu pa thu ngai louvin. Nu thu pa thu ngai lou ka ga ti hi detail deuvin khat ka ga sei nom in. Israel te mong mong hi amaho nam, amaho jat toh kicheng lou hi thei lou ahi. Chua chun ama hin jat dang mi, Israel mi hilou chu aga deicha tan. Anu le pan aphal poi, na mi chankhompi ho kichenpi ti le. Ama athum tuntun jong in, ka dei e, ka dei e he tin na. Athum tuntun jeh chun akichensah u ahi. Tabang a tunia jong hi nu le pa phal louva, ji khat, numei khat, pasal khat dei tuntun bol jong hi aphalou khat aum in na. Nu le pa thua jong um ding ahi ti jong hi ahi. Hiche Samson hi, thusim jih khat in ajihna chun hiti hin kamu in. Ama hi Palestine te ho chu mi 2000 val athat in na. Philistine. Philistine. Philistine te na. Chua chun atha a, ahat lai tah chun anam mite ho, anam lamkai ho chun akicha uvin. Chule Philistine te ho hung kon un tin, Israel chate that gam get un te Samson jeh hin ati uvin. Samson joh chu akiselna agaman uve ti chu. Na, agaman uvin, amat chai uvin Philistine te khut a apedoh u ahi ti chu. Ami hatpau, thil Pathen tunpa chu, Israel nam lamkai ho chun amat uva, melma khut a apedoh u ahi na. Hiche hi tunia eiho ikihilna diu khat in kahe in. Nidang laiya kisun chu eiho kihilna dinga kisun ahi ti hin. Apedoh uvin Samson chu thilou in, Israel te jong musit in aum tauvin ahi na. Chua chun tunia jong igamsung inamsung uva, dan he, ding ngam, nampi a dinga, Pathen a dinga ding ngam a, an ngol taona toh hung kibulphu mi. An ngol taona toh hung kibulphu mi. Ding jang kei mi aum ahile, nam lamkai, ahilou le, iti ham mopu len lang hon jop angai jin ahi. Jop angai jin ahi na. Hiche Samson kiti pa chu, lekha jih khat in aseina chun, ahat lai tah chun man louvin, Israel nam pumpi chun Samson chu kithopiu hen lang. Todom u hen lang. Todom u hen lang na. Anunga kikhai u hen lang. Philistine te chu sat u le zalenna mu diu ahi. Ati. Tunia igamsung uva hi, government toh kisat thei. Thu a kidel thei. Dan he. Dan he, lungchang nei, panlho khon nei ho hi nampin idop u ngai jin ahi. Chuti nampin dom louva, iti sei ding ham, mai phavetna a, Israel chate hon, Philistine te ho kichat jeh mai phavetna a, agalmi teu mai phavetna a, bol thei khat, ahat pa khat agamat uva, apedoh tabang uva chu na, ibol lou ding u, tina ahi chi. Samson a kona ikihil u na. Hia chu, ahat le apang thei, ading thei ho chu, eihon atoi dap u le, chuchu kitho theina khat jong hinte ti jong hi, keima mudan khat kasei hin nangnin. Iti nagel am, dih nasah am, ipi ti nagel am? Dih kasah. Amin in ga kiphai jeng le la. Nomo nasa dem thu chu mahin na. Tulai a Kuki nampi gam le go huhbitna dinga panla, British te a kona demarcation hitabang, hitabang, hitia dan le mol lekha article hiche jat a kisun tia. Mark Haokip jong hi nasatah a thu le la het chu. Ahinla ama hi ichenpi hovin ve nom lou. Avet dau chu. Thu he hi jeh a chu, sepai kitha doh lou le. Athu het hi, agil behseh ti khat um chu. Ama that nom, man nom mi dimset a, man thei lou a. Eimi ho chu, apedoh in in pang kha diuvem. Samson pedoh a. Ti pa chu. Tua nasei chun. Amin a ga kisei mai le na. Tabang jong um thei hi jeh chun. Tunin, ahe o he. Nam lamkai kahe poi. Ama chun, atoh doh pa panpi di mai chu. Di chu sei chu. Tua nasei banga chu na. Tua hi nampi uva dinga chu. Dop thei hi aum lou lou e. Um ahi chu na. Ahile chu hi eihon ikidop thiam lou jeh uva na. Atoh isot thiam lou jeh uva hi. Ipi ham inampi u dam thei lou dan in um in na. Hiche banga chu tun Samson thusim chu ga le la la. Samson jong chu Israel nam pumpi huhdoh dinga Pathen in atel chu. Atel. Atel vanga chu numei khat jeh seh seh a thina to dinga chana kipal vang chun na. Pathen in adalha deh poi. Adalha deh poi. Athi ding kona Pathen henga hung kisih a na. Ahung tao kit chu Pathen hatna ahin pe kit in na. Ahin sunga atha sangin. Athi nikho a atha tamjo ahi kiti nalai in. Hitabanga chu tunia hi. Eihon jong. Inampi uva dinga atoh isot thei ho. Na. Mi pasal pha, thu le la he, na. Pasal hangsan ini ho hi. Phatah a toidop uva ahile. Jat danga konin ichan ham hin tu jong leu. Amaho natoh vanga chu, aban sut jong hi nom ding ahi na. Hiche chu hin, hiche amaho toh chu phatah a idop lou uva ahile. Amaho chu tun, ipi ham hi mo na hin tu leu. Ama ban sut jom ding um lou chu na. Hiche a chu, tua, tunia Samson thusim a kona, nga la thu, doh thei a kamu jeh a chu, chu chu avel a ka sei be, ante kakipah e. Kakipah e. Chua chun na. Tohdop kiti chu, sum dong utin, sum le pai peu tiuvin, ti chun kithopi ute ti lampang ahipon. Ama chu mat dau tin, pedoh dau te, ti jo. Pedoh dau te. Samson chu mat dau te. Na. Athusei jong chu pom ute. Na, ahin seidoh, ahin boldoh jong chu na. Ipom lou jong thu chom ahin na. Samson chu mat da popo ute. Ama la lo lo hin kilo tante. Na. Chuchun bol thei khat chu kimat da. Bol thei khat chu eiho pedoh in kipan da hen. Kipan da hen. Chuchu Judas Iscariot kihi da hen. Ti tabang khat jong chu. Tua thei de ham ti chun. Israel chate ho chun in pha lou pha asah ho, Philistine te ho chu kitumopi kha le in pha lou pha ho chu kilo thei ponte ti lungthim jong anei u ding ahi. Anei u ding chu. Tulai tabang bang chu inei thotho u hin na. Ole kipa me. Chua chu iti sei ding ham, eima lunggel lou lam khat ahi jeh a chu mo block ding ahipon na. Chua chu, thukhen a pankhom hatna ti jong hi um thei dingin kagingcha in na. Chua chun eima cheh in ilah thei dan u kilah utin. Ipi ti ibol uva pha ham ti seinomna chu isei thou ahi na. Ale. Chule na eiho hi na. Adeh a, tun abol thei khat chu, vetsahnan, Haokip ahile na. Koiham phung chom jep khat chun kidoudal jeng chu. Amaho, na, hung len ding ti dan khat na hi um kha ji leu na. Hiche pa hi, hichu. Iseidoh ngam lou na. Tun kit gen khat chun, na pha tohdoh thei ding le. Anaopa nge nge vang a Haokip pa chun a block che. Na, tabang chi chu. Ichi dan. Si nei lang nei tung tum pai tum kiti pa. Nge. Tun, Pathen thu langa sei dingin, mission a ikideh toh chu. Ale, KBC te khat chu, KCC ten thu seisah nom lou. Na, ahivanga i target u thakhat. Ahivanga asunga chu, tam, sei thei lou chu khat na chu, ikideh na um chu. Tabanga chu jat le nam a hung chu na, ahung len ding khat, ahung lal ding khat chu. Ipi ham, Naga pa mu a kin kimu jeng. Na, hiche pa laitah lungthim jeh a chu. Ijat in amu hi dam thei lou hi kati chu. Kiledoh mong mong. Kiledoh thei lou di chu. Kipa me chu chu ga sei leu hen na. Vaiphei in thu khat asei le, Hmar in ja nom lou. Ja nom lou. Gangten thu khat asei le Vaiphei ja nom lou. Ti tabang, tekah thu a na. Hiti te chu hi jeh uva chu. I neo cheh, i neo cheh u kipang khom thei lou. Khat hi um in na. Chia chu kitodop tu. Kingailut kiti hi apoimo mama jing e. Ti chu Samson a konin i jildoh thei u chu hi ana na. Aban ga cha kit ding o. Leng Saul thusim a kon hin ipi i jildoh thei uvam. Leng Saul kiti Pathen thaonu ahin. Lhagao Theng a dimset ahin. Ahivangin ama hi Pathen in adalha kit in, ama dinmun chu Leng David ahin pe kit tan na. Ipi jeh a pe ham hiche Leng Saul hi. Ipi jeh a Pathen thaonu khat chu Pathen in alahpeh kit ham, ajeh chu ipi ham. Ti chu Evangelist pun hin sei le phan ti. Ipi jeh a chu aleng hina chu lahdoh ham. Leng Saul hi Pathen tundoh. Ahi chu Israel chate hon leng dei a kiphin phat uva chu Samuel asol a thao ga nu hin ma. Pathen in amangchan melma tamtah jong ajouvin. Ahinla Pathen in bol dinga thu apeh ho ama hin adonse pon. Ahung letna lam chu atungdoh pa Pathen chu haimil tan. Pathen haimil tile, haimil pumpang chu hideh pon. Hijongle ama lunggel le ama deidan. Athusim khusim ahile, maicham a jong chu Samuel chu anga lel phat a chu aman chemcha la, alo la ding ti ho tabang na. Ahilou, Amalek te do dinga asol a chu. Gal la ima la lou ding. Gancha ho jong ima jouse bona tha gam ding ti chu. Hijongle ama chun asipai ho kisat ji ham. Sipai ho chun, hiche ho hi tha jeng sang un, Gilgal a maicham semna iman uva phalou ham ati. Kelngoi thao ho, bongchal thao ho an pon. Chukit phat le lengpa Agag jong chu ahingin ahin kai kit tan. Pathen thupeh chu tha gam ding hi na. Pathen thupeh don talou a, ama lunggel le. Hiche hin ka ngaito le, ama lunggel mai lou. Anoiya mi ho chu akisat jong mai thei chu. Advisor ho ti dan chu. Pathen thu a jong hi na. Hiche nampi a jong chu thu chu hita le. Eima mimal a dinga jong ga seidoh nom. I noiya mite ho kichat jeh a Pathen thu palkeh ti jong um te hi. Chule eima min phatna ding loupina dinga Pathen thu palkeh ti jong um te. Chea chu ipi ham. Pathen chun Samuel chu asol ta chu la. Samuel chu, ibola Pathen thu na palkeh ta tile. Pathen sei bang kan bol chu la. Ale, ka kola bongchal ham ho, kelngoi ham ho, itabang ham. Che ho hi. Gilgal a Pathen koma maicham a dinga kan pui. Pathen chu maicham pumgo thilto a lunglhai pon. Athupeh jui a lunglhai. Thupeh jui a lunglhai. Tulai a jong, i nampiu sung hi. Muchi chi uva phalou. Pathen thu don behseh lou a. Maicham pumgo thilto lang hi, i ha che pa, pastor khat i kou a, 1000 ham 2000 ham ahilou le, ipi ham khat gancha i ga tha, amal pe le lunglhai jeng ding dan a. Lunggel kinei ta. Kinei ta. Chuche Pathen thu jong kidon se talou. Ajou a sei banga chu. Pathen thu jong aphung phung a kibol ta na. A insung mi atum tum. Pathen thu Bible toh kitohna na le. Jat dang mi toh hijongle. Christa thisan jal a insung khat kichu. Ale tulai ibola khat toh kitoh lou mala. Aphungpi a insung mi aga kikai khom a. Chea chu maicham aga bola Pathen chu lunglhai sah ding tabanga lunggel inei u. Kei mudan in chea kona chu kihilna thei ding kamu. Kipa me. Che lengpa chun leng ahina chu, lengpa, leng achansah pa Pathen thu chu sumil in. Ama ngaidan phan tete akilom. Aginchat thu in na. Thil abol ta in. Leng hina dalhah na um in ahi. Chea kona nidang lai a kisun u, che ho kihilna dinga kisun ahi ati bang chun. Leng ho, haosa ho jong na. Ahilou le officer ho jong, thunei vaihom ho jong. Pathen ging louva, Pathen banga, thu bang pa chon lou kiti chu, ajo te da le, adinmun kiladoh ding ahi na. Chuteng tah le Pathen natong nom lou nam mite chu hung mangthah ding ahi ti na. I gamsung, i namsung u hi Pathen ginna um louva, Pathen thu banga i chon louva ahile, ajou le ahom keu a i chen uva, thethang a i um kit thei u ahi ti chu, chua kona i jil doh diu khat ahi na. Lenggam chu kila doh a midang kipe ding na. Lenggam chu kila doh a midang kipe ding ahi ti tabang jong hi um thei in na. Tuni in viewer ho jouse koma i sei nom u chu, na dinmun a Pathen thu tudat in lang, hinpin lang, tao jing in lang, Bible sim jing le chun Pathen in i lhakang lou diu ahi na. Ti chun, lai jil doh ding khat in ka la nom ahi. Ahile, Leng Hezekiah jong hi athusim ga sei deu hen. Nidang lai a kisun chu eiho kihilna dinga kisun ahi ti in. Leng Hezekiah hi thi ding ahi tan. Ahile, Pathen koma ataovin ahile kum 15 adam tan ahi na. Kum 15 belap pi in, chua chun, ka belap pi tai ati le, aman atahsan jou kit in. Ahile, ahi mong mong e ti chu, a proof neipe ti chu. Chuphat chun, nisa hi ka machon ding ham, ati le, machon le chun min tahsan pon tia, ngaina chi hinte. Chua chun nisa lim hi nungchon in, ati na. Hiche ni chun Pathen in ka sanpi mong mong nahi ti chu het phat chun nilim chu anungchon in. Kalsom. Kalsom na. Chuphat chun vannoi leiset miching ho, Babylon mite ho chun ahin veuvin. Vanlam thil ahsi nisa lha jilmi ho chun na. Tuni pi chu ipi ti ham, umdan chu. Akidang nisa ne. Akidang ne e. Nisa lim pi chu anungchon ve to, kalsom in. Akidang tave ti chu ahin khol tauvin ahile. Hezekiah dammon Pathen koma tao le, kum 15 belap pi in, chuchu proof atah tah hi ding ahi ti thusim chu kithang hita chu. Pathen thilbol theina kithang ta. Chua chun Babylon mite ho chu Hezekiah in a ahung uvin interview bol dingin. Che chu themkhat ga sei na. Babylon mite chu nisa pathen ho ahi jeh uva chu. A pathen u hitia hin umpi chu kidang asah jeh uva chu. Oh, hatchungnung pathen ho chu Israel te ahi ti pa chu. Amu da u chu. A Pathen pau nungkhin chu, ipi jeh ham tile Israel te Pathen bol ahi ti chu ajah phat uva chu, Pathen thudong a hung ahi ve. Keiho Pathen sang nangho Pathen hi loupi jo, itobang ham ti het nom a hung hitau chu. Hung hitau chu. Ahile chu achom lamai sile hung tauvin, ahile. Hezekiah chun, a Pathen thilbol theina, Pathen in aumpina, phatthei abohna, thil kidang abolna sei tapon ahi na. Ipi nabol tam tile, anei agou ho, aloupina ho, sana dangka ho chu ana vetsah le in na, abonchan kei vetsah in, Pathen thu ana dong tapon ahi na. Pathen thu chu ana seipeh tapon ahi. Chua chun, ana seipeh lou phat chun, Babylon a hung ho chun, Pathen loupina mu thei tapouvin, Pathen thilbol theina mu thei tapouvin, alung uva agel u le, amu chu ipi ham tile, Hezekiah lengpa nei le gou chu lahpeh ding ti lungthim kilang ahi. Avangset dan. Avangset dan chu. Na. Chua chun kum ijat ham khat jouvin, Hezekiah chilhah ho, Jerusalem chu Babylon ten abulu na. Sana khon chan gei in, na, alauvin Daniel ho, Shadrach, Meshach, Abednego ho jong galhing in akai tauvin na. Jo hung lhung e. Hiche thusim a kona hi, eiho nam mite personal hita ta, ipi leng hita ta, koi jong leng, ikihilna diu chu, ipi pi ladoh thei diu ham. Chua hi ipi ikihilna diu ham ti chu, ga seikhom kit u hite. Chua hin eiho hi, hatchungnung Pathen, Israel Pathen, Jacob Pathen, lei le van ijakai sempa Pathen. Jesu Christa chu hou ihiu ti hi, ichenpi ho, kol le vai ho le phaicham mi hon eimu ding dan u hi ana. Ivah u chu, kilang chu musah talou. Christa Pathen ihou nau chu, haogi Isor. Haogi laining ba ni na. Miho seidan chun, kakisei mai le. Amaho Pathen khu hi ding le. Eimite khat ahi ta. Kukite ho a kona chu Pathen chu min mu talou hi chu. Ahung mu chu ipi ham. Nei le gou, in hoi tah tah, sum phalou a, na, drug addict bol a, officer ho jong number 4 a tol uva kiman, na. Ahile, igamsung uva kani le kiching. Cho cho mu, cho mu hin. Akhuti le cho hi lahpeh ding ahi ve. Ti ta chu. Ti pa chu chu. Na. Lungthim nat um dan e. Tua hi, eiho hin Pathen loupina kiphongdoh hen na. O, sopite ho, ipi ham genthei hahsa, lampi dunga genthei hahsa hung kithopi u hite. Pathen vah, Pathen eilungset nau, Pathen in eihing hoina ho jouse chu. Geldoh u tiuvin, Pathen thu chu sei u tiuvin, hinpi u tiuvin, i vah u chu amahon hin mu henlang hile. Chea chun, alungthim u chu Pathen ageldoh diu ahi. Tua chu amu tapouvin, na. Hia chu amu chu ipi ham, kani leibol. Officer ho jong escort toh, number 4 toh, MLA ho, koi koi ho, na. Sum kheng lou, na, kena, drugs addict, ti ho amu phat uvin. Hiche ho chu Babylon mite hon, Hezekiah insunga nei le gou ho amu phat, lahpeh nom bang uva chu. Hitabang hi, hung um thei kit ahi ti, i jil doh ding. Hung kichom ding ahi chu. Hung kichom ding ahi na. Chea chu tunia. Babylon gam a atolmang bang uva chu na. Atolmang bang uva chu na. Chuchu i kihilna thei khat u ahi jeh chun, avai gei nai pon, Pathen phat pha ipeuvin, Pathen in ka nam mite, ka min a kikousa ho chu, akisih uva, ka henga hung tao kit uva ahile, ka ngailhah ding, agamsung u jong, ka semphat ding ahi, ati kit nalai jeh ahi na. Pathen hingjing hou mite ahi jeh u chun, tuin i umna cheh uva, haosa jong, khanglai lamkai ho jong, minu mipa ho jong, evangelist pastor ho jong, i chondan uvin thu sei hen. Lungneo pou tin na. Lungneo pou tiuvin. Pathen thu banga i chon uva, i kile kit uva ahile, Pathen in i semphat kit diu ahi nalai je. Amavang tu i chon bet pan i chon kit uva ahile, Babylon miten Hezekiah mite, Hezekiah lengpa insunga amu chu sana dangka nei le gou amu uvin, Pathen amu tapouvin ahi na. Hijeh chun a-otcha uvin ahi. Chutabanga che ho jong hi, i nu nikhat uva, Kuki nam mite chu Pathen mite, gingte ahiuve, tile min jana hin nei intin. I nei gou jong otcha pontin. Eiho jong i let ding u ahi. Amavang, Pathen phongdoh louva, guchat, lahchat, kinel, kinah, amto, kinel bautam, ahilouleh, aphachom lou ding thusei a, kinel a, i kinna lou lou i boipi uva, i thaset uva, nu thu pa thu i ngai lou uva, hitabanga i um jing kei uva ahile, min, i gam leiset u chu, i nei le gou chu, amu ding ahi, ti hi, chua kona hi i kijil doh diuvin kahin sei nom le ahi na. Hia chu, tu hi phat ahin, tunia o na jao uva ahile, na lung u tahsa ahi. Ati banga chu. Tu hi kisih phat ahi. Tu hi nampi pankhom phat ahi. Hia chu i thei dan dan uvin. Gammang noiya na tao thei ham. Ahilouleh, kho pumpi a dinga chonset thupha i choi uva. Pakai koma i kisih diu ham. Mi dingin tao pou ti ho chonsetna ding i tao u ti na. Chua chun, eiho sang sangin jong mi aha tao jo na hi. Eiho sang sang jong Pathen mi a, anei jin ahi na. Chujeh chun, lungneona ding ahipon. Chuho tunia thusim isei ho hi, i phatchom khah le tia chu. Ngailutna jal a, in seidoh ahin. Evangelist pon, seibe nom nei am phat ga pe kit. Am deh poi. Kho jong hung jing ding tan na. Tunia hiche YouTube channel ana ngai ho jouse. Pathen in mimal a ama lama i kiledoh kitna diu le nampi kiledoh kitna dinga manchah phatah a i pansoh kei theina dingun phatthei eiboh hen lang. Tua pastor pa sei bang chun nang jong Pathen bon in lang nampi kiledoh kit a insung Lhagao Theng i chan uva Pathen thu a kiledoh kit uva i gam i go Pathen eivenpeh na dingin Pathen in i bon un phatthei eiboh tau hen o, ka kipah e.